Дайша лелийнарг лело деза ахьа, нагахь санна дайша лелийнарг дацахь дуьхьал шариӀатанна. Дуьхьал делахь Ӏаддуьтур ду ахьа. Хьан дас лелийнехь, хьан дедас лелийнехь, хьан ворхӀе дас лелийнехь. Дала бохучун дуьхьал дерг Ӏаддуьтур ду ахьа. Галдаьлларг хӀун ду? Дайша лелийна боху. Дайша лелийна долу хӀума далил дац. Дайша лелийна долу хӀуманна бух бац, и Къуръанций, суннатций догӀуш дацахь. Цундела нах цецбуьйлу, хӀара хӀума иштта ваьлча, хӀунда и Ӏилма лечкъийна, и хӀинца а ду лечкъош, хӀинца а ду и къайлахуш. Мел дукха нах бу вай къомах дешна, бусалба дин девзаш, хууш, и лелош долу бидӀат бидӀат дуй хууш, и лелош долу ширк ширк дуй хууш. Мила ву цаьрга и олуш? ХӀайна, хӀай, шу хьажий кхойкхуш ду, и ширк ду, ма кхайкха олуш, маса стаг ву цаьрга иштта цӀе йоккхуш? ХӀайна, хӀай, шу Ӏовде кхойкхуш ду, и кхайкхар ширк ду, ма кхайкха, маса стаг ву цаьрга олуш? ХӀайна, хӀай, тӀагӀут ду, ма леладе и керстанийн хьукам, маса стаг ву цаьрга и олуш? Шаьш багарбе, шайнах бовзахь.